Vamos a ver qué es esta huevona. A ver. ¿Esto qué es? Un hongo y una moneda. Listo. Oiga, este hijo de puta juego está más mal parido que la última vez, weón. Este juego es muy psicológico, weón. Este juego es muy psicológico. ¿Quién iba a pensar que eso no me iba a matar, weón? ¿Saltamos? Marica, tengo miedo, weón. Hijo de puta. Mira, volveré, pero volveré más recargado que nunca. Salta, pedazo de idiota, idiota, sarnoso de mierda, weón. Gato estúpido.